Tiens, on se gare où? On se met là? Ouais. Waouh. Vas-y, tu peux la reculer là, c'est bon. Non, non, avance un peu. Avance, avance, avance. Attention. Attention. Il y a des voitures. Vas-y.
Ah bah tiens, attends, je vais te passer plus chaud. Et là, il y avait un mec qui avait posé son trépied. Ouais. Là, par là. Et un mec qui arrivait. D'accord. Ah, on pourrait faire des belles photos, ouais.
s'est un peu planté de route là. Donc c'est l'aventure.